Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Guys, dimanapun teman-teman berada Semoga teman-teman sentiasa sehat selalu Dan urusan teman-teman dipermudahkan oleh Allah SWT Amin Ya Rabbal Alamin Jadi guys, apa yang saya sendiri perhatikan Iaitu Chinese ataupun kita panggil Suku Tionghoa Indonesia Sangat luar biasa guys ha? Ha, Kerana mereka berkemampuan berbahasa Indonesia Yang semakin baik dan di atas sebab itu guys di kalangan Chinese Indonesia telah menarik perhatian banyak pihak di Malaysia termasuk kita lihat komunitas Chinese Malaysia sendiri dalam sebuah wawancara dengan beberapa anggota iaitu komunitas Chinese Malaysia sendiri guys mereka menyatakan kekaguman mereka terhadap kemampuan bahasa Indonesia yang dimiliki oleh beberapa individu daripada Chinese Indonesia. Ha, jadi guys, bagaimana cerita selanjutnya? Tapi sebelum itu saya mohon kepada teman-teman, jangan lupa subscribe untuk channel iaitu Bang Harahap dan klik tombol loncengnya sekali tanda dukungan teman-teman kepada channel Bang Harahap. Dan di hujung videonya seperti biasa, saya akan memberi sedikit komentar. Tanpa apa-apa sih? Ayo kita sama-sama simak video ini. Mari. Prozul Channel abang tanya Asal mana? Dari Indonesia tadi Oh, iya ke? Kata sini apa belajar? Ini belajar tadi ada tugas Dari Indonesia Dari Indonesia Dari Indonesia Dari Indonesia Dari Indonesia Dari lah Ya, foto Oh. Semua tadi dari Indonesia lah Ya Kamu bangsa apa? Chinese Chinese Semua tadi Chinese lah Ya Ya kamu di luar negara masih berbahasa Indonesia di luar negara masih berbahasa Indonesia ya kita tak bisa langsung bisa, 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 bisa. ya kita tak bisa bahasa kamu tak bisa langsung ya ya, ya. ya kita, kita. sebentar merinding saya dengar guys uh, ini dia berada di Malaysia sekarang ini yang yang gambar ini yang foto ini kita lihat memang jelas dia berada di restoran Malaysia dan orang Malaysia itu kaget ya uh, melihat dia Uh, sedangkan mereka berbahasa uh, suku-suku tionghoa, harusnya apabila berada di luar negeri seperti mereka berada di Malaysia, Seharusnya mereka berbahasa uh, Mandarin ke ataupun bahasa Chinese ke. Eh, tetapi mereka tetap berbahasa Indonesia walaupun mereka pergi ke luar negeri seperti Malaysia. Eh, sedangkan mereka di luar negeri itu, uh, tetapi mereka tetap utamakan bahasa Indonesia. Wow, Merinding saya guys. <laughs> Dia tak pandai bahasa Mandarin. Dia, dia, bis, dia hanya bisa berbahasa Indonesia saja. Dia tidak bisa berbahasa Mandarin walaupun dia adalah suku suku Tionghoa. Ni <laughs> dengar balik, dengar semula dia cakap. Wahai guys. Ini ya, teman-temannya semua berbahasa Indonesia guys. Di luar negeri. Semua tak pakai. Oh, tak tak pakai bahasa Melayu. Iya, sedih. sedih saya dengar guys oleh kata yang menemu ramah dia itu ya. Di Malaysia, orang Chinese bila dia bersama dengan temannya Chinese sendiri, dia tidak bercakap bahasa Melayu. Mereka akan bercakap bahasa Chinese ataupun bahasa Mandarin. Ya, saya pun rasa mau nangis guys. <laughs> Malu nangis, ayalah uh, seharusnya bila di Malaysia seharusnya bercakap bahasa Melayu lah kan. Ah ini kita dengar ulang semula kata oleh kakak tu tadi ya. sini semua tak bahasa Malaysia, tak bahasa Benar guys, benar apa yang dikatakan kakak tu. Menurut data yang diunggah di situs statistea.com pada tahun 2021, Indonesia hmm. menempati peringkat satu penduduk keturunan Tionghoa sedunia dengan wow. jumlah mencapai 10,88 juta orang, oh, diikuti dengan Thailand di peringkat kedua dengan 7,01 hmm. juta, oh. barulah Malaysia menempati peringkat ketiga dengan 73 juta. Jadi Apakah rahasia masyarakat Tionghoa di Indonesia lebih fasih berbahasa resmi daripada masyarakat Tionghoa di Malaysia? Sebenarnya, persoalan bahasa bukan hanya tentang sekadar percakapan, ia adalah inti kemajuan perdaban suatu negara. Uh -uh. Seorang keturunan Tionghoa di Indonesia yang fasih ya. berbahasa Indonesia bukan hanya menunjukkan persatuan dengan berbagai etnis, namun juga merupakan sikap patriotisme. Kita semua tahu bahwa telah dideklarasikan Sumpah Pemuda pada tanggal 28 hmm. Oktober tahun 1928 Sumpah yang berisi pemuda, ya. tiga janji pemuda, yang salah satunya berbunyi kami putra dan putri Indonesia menjunjung bahasa persatuan. Bahasa yeah. Indonesia Itu, dengan ya? kegigihan pemuda kita selesai sudah masalah. Bahasa Itu, persatuan kita guys. sejak dulu, sementara dengan Malaysia hingga oh. kini pun mereka masih membahas tentang pembentukan bahasa negara dan oh, tak kunjung sekarang. selesai, benar, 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 bahkan guys, benar. ketika sudah memasuki tahun ke-70-an. Mereka sekarang, ada juga yang beralasan. Hmm karena terdapat banyak etnis yang memiliki bahasa yang berbeda-beda sebagaimana dua kaum terbesar di Malaysia setelah kaum Melayu adalah Tionghoa dan India. Tapi jika itu alasannya, bagaimana ya. dengan Indonesia yang menurut lagi data BPS suku. memiliki sekitar 1340 hmm, kelompok suku bangsa dari 300 kelompok etnik dan 1158 hmm. bahasa daerah. Mes ya, lagi Itu, rasanya itu bukan alasan sebenarnya, guys, ya. Eh? Kalau dikatakan banyak suku di Malaysia itu, di Indonesia lagi ramai, ya. Eh? Lagi banyak. Ada seribu lebih, seribu tiga ratus suku. Tetapi, mereka boleh disatukan dengan satu bahasa, iaitu bahasa Indonesia. Bercakap bahasa Indonesia. Tetapi, kenapa? Kenapa? Saya sedih, guys, sebenarnya. Saya sedih, sebenarnya. Saya harus menerima juga realiti, ya, eh? ah, yang tidaklah semua saya tidak katakan semua uh, iaitu chinese malaysia tidak boleh berbahasa melayu uh, teman saya sendiri yang rapat dengan saya uh, namanya adalah uh, uh, apa nama dia saya lupa juga nama dia vivian ya vivian uh, nama teman saya itu dia dia fasih guys fasih berbahasa melayu tetapi uh, boleh dikatakan dalam 10 uh, orang cina di malaysia ini boleh kita katakan tiga lah ha? tiga ya yang tidak boleh berbahasa Melayu tetapi tujuh tu boleh tapi kalau kita lihat di Indonesia itu boleh kita katakan kalau sepuluh itu sepuluh itu sepuluh-sepuluh itu boleh berbahasa Indonesia ha, itu itulah yang bedanya guys ah. Ha? tapi macam mana pun bagi saya kita harus mengutamakan Bahasa di dalam negeri kita sendiri, dalam negara kita sendiri, ya, karena bahasa melambangkan bangsa. Ha, begitu, ya. Oke, okay, kita lanjut, guys. Kipun di Malaysia hanya memiliki tiga bahasa, tapi tidak juga terjadi asimilasi. Mengapa sebenarnya ada banyak alasan? Namun, fokus kita kali ini adalah dari segi pendidikan. Di Indonesia, di pendidikan. tidak terdapat perbedaan sistem pendidikan, Benar. tidak hanya kita berbangsa, bertanah air. dan berbahasa yang satu Ya, benar Kerana Mungkin itu juga sebabnya Kalau di Malaysia ini, kita lihat di negara-negara lain seperti kalau kita lihat, saya pernah dengar daripada ungkapan mantan Perdana Menteri iaitu Malaysia Dr. Mahathir mengatakan kalau kita lihat di Myanmar, di Laos di Indonesia, di Australia di Amerika, tiada sekolah berbangsa lain Kalau Amerika, mesti sekolah bahasa Amerika lah Uh, kalau di Laos, bahasa Laos lah ya tapi di Malaysia ini satu-satunya negara yang ada mempunyai tiga bangsa sekolah maksudnya uh, sekolah bangsa Melayu uh, sekolah kebangsaan ya iaitu sekolah berbangsa Cina sekolah berbangsa India itulah mungkin sebabnya lah ya uh, mungkin itulah antara sebabnya yang membuatkan uh, iaitu kalau kita lihat India ataupun Cina di Malaysia ini ada yang tidak boleh berbangsa Melayu itulah antara sebab-sebabnya ya juga ya ok kita lanjut ya Tapi kita juga berpendidikan yang satu. Lain hal di Malaysia, mereka memiliki dua bentuk sistem pendidikan, mm -hmm. yaitu sekolah kebangsaan yang bersistem menggunakan bahasa Melayu sebagai bahasa pengantarnya. Sistem yeah. pendidikan yang satu lagi disebut dengan sekolah vernakular, yang yeah, diantarkan so dengan bahasa Mandarin atau Tamil. Namun, sekolah verna pular tetap mengajarkan subjek bahasa Melayu dalam pelajarannya, hanya saja ia tak menjadi bahasa percakapan utama oleh anak-anak atau guru. Adanya okay. dua bentuk ini, ternyata malah membuat munculnya bentuk ketiga yaitu sekolah jenis kebangsaan, yaitu jenis kebangsaan. yang lebih dispesifikan untuk keturuan Tionghoa atau Tamil yeah. saja. Jika sudah begitu dari dasarnya, Apakah semua masyarakat keturunan Tionghoa fasih berbahasa Malaysia? Menurut suatu hmm. kajian dari Fakultas Pendidikan Universitas Putra Malaysia, dari 414 pelajar sekolah jenis kebangsaan Cina, 55% di antaranya tidak fasih berbahasa Melayu. Wah, itu Padahal sendiri, ya. dalam akta tahun 1967 Malaysia tertulis bahwa bahasa Melayu jadi bahasa kebangsaan. Hal ini sangat berkebalikan dengan keturunan Tionghoa, yang bahkan rata-rata dari mereka tidak fasih sama sekali menulis atau membaca bahasa Mandarin. Ini, ini juga Indonesia terkait ya. dengan suksesnya proses sosialisasi sejak kecil, baik dari lingkungan, keluarga, maupun sekolah. Belajar bahasa asing itu sangat bagus, tetapi jangan sekali-kali kita melupakan bahasa ibu kita, yaitu bahasa persatuan bahasa, bahasa Indonesia, persatuan. dalam suatu liputan CNN. Terdapat sebuah reportase tentang seorang veteran korp komando atau kaga mm -hmm. yang kini dikenal sebagai mariner yang berketurunan Tionghoa. Bernama Johnny Lim atau Lim Hong Siu, saya keturunan Tionghoa tapi tumpah darah saya Indonesia. Wow. "Ungkapnya dengan bangga kepada CNN kala itu, Johnny Lim menjadi contoh bahwa jenis tak menghalanginya untuk mengabdi kepada tanah air. Ya, jiwa ya. suatu negara ditentukan oleh jiwa <tuh> sebuah bangsa." Namun, suatu bangsa yang dapat mengobarkan jiwa suatu negara, bukanlah bangsa yang terpisah-pisah oleh sekat bahasa. Terima ya. kasih sudah menonton video ini. Jangan lupa like, share, dan subscribe. So, oke okay, guys. Apa yang sudah kita tonton dan reaction ke tadi? Seperti dikabarkan ya, kita lihat sendiri. Jelas ya, masyarakat Chinese Malaysia semakin mengekspresikan kemahiran berbahasa Indonesia yang semakin berkembang di kalangan Chinese Indonesia. Aa, dan hal inilah yang terutama kita lihat dalam komunitas online ataupun kita lihat offline aa, di mana semakin banyak Chinese Indonesia yang mampu berkomunikasi dalam bahasa Indonesia dengan lancar dan fasih seperti yang kita reaksikan tadi ya, iaitu kemampuan bahasa Indonesia yang makin baik di kalangan Chinese Indonesia. Dan apa yang lebih menarik perhatian banyak pihak di Malaysia aa, termasuk komunitas Chinese Malaysia sendiri dalam sebuah wawancara dengan beberapa anggota kita lihat iaitu di komunitas Chinese Malaysia mereka menyatakan iaitu kekaguman mereka terhadap iaitu kemampuan bahasa Indonesia yang dimiliki oleh beberapa individu daripada Chinese Indonesia sendiri iaitu kita katakan Tionghoa ya, Tionghoa Indonesia sementara itu guys di kalangan Chinese Indonesia sendiri kita perhatikan ya kita lihat minat terhadap bahasa dan budaya Indonesia semakin meningkat ha, terutamanya di kalangan generasi muda lah kita lihat ya banyak yang mulai mengikuti kursus bahasa Indonesia mengikuti acara budaya Indonesia dan dan aktif berpartisipasi dalam kegiatan yang memperkuatkan hubungan antara etnis di Indonesia itu sendiri guys ha? kerana itu saya sendiri turut kagum juga dengan Chinese Indonesia yang rata-rata kita lihat fasih berbahasa Indonesia dengan baik sekali seperti saya pergi ke Bandung pergi ke Solo pergi ke mana-mana saya lihat kalau saya jumpa saja Chinese Indonesia ataupun suku Tionghoa Indonesia pasti saya tidak rasa kekok untuk berbicara dengan mereka berbahasa Indonesia kerana mereka sangat lancar bahasa Indonesia ha, itulah yang saya kagum sekali dengan iaitu Chinese ataupun Tionghoa Indonesia memang sangat luar biasa jadi bagaimana pandangan kalian teman-teman bisa komen di bawah komentar ini jadi rasanya sampai di sini saja untuk reaction kita kali ini apapun saya ucapkan terima kasih kepada anda yang sentiasa mendukung Brozu Channel daripada dulu sehingga sekarang dan bagi teman-teman yang baru saja hadir jangan lupa klik butang subscribe dan klik tombol loceng tanda dukungan teman-teman kepada Brozu channel. Yang baik semuanya datang daripada Allah SWT. Yang salah dan silap datangnya daripada saya sendiri. Assalamualaikum Goodbye. Bye-bye